Зындгонд уырыссаг ахуыргонд Михаил Ломоносов йӕ рӕстӕджы фыста: Цы адӕмыхатт нӕ зонынц сӕ ивгъуыд, уыдонӕн сомбон нӕй. Нӕ рагфыдӕлтӕ бирӕ уӕззау фӕндӕгтыл рацыдысты, ма-иу кӕд зындзинӕдтыл ӕмбӕлдысты, уӕддӕр сыл знаг никуы фӕтых. Сӕ хъӕбатырдзинад мӕ лӕгдзинад та хъуыстгонд уыдысты дунейыл. Уымӕ гӕсгӕ историйы баззадысты куыд фӕндвидар, ныфсхаст мӕ кадджын адӕм, афтӕ. Йӕ цард адӕмы хъысмӕтимӕ чи бабаста, фыдӕлты историйы цаутӕ иртасыныл йӕ тыхтӕ нӕвгъауӕй чи хардз кӕны, иу бон дӕр ӕнӕ историйӕ чи нӕ фӕразы, уыдонӕй сӕ иу у историон зонӕдты кандидат, райгуырӕн бӕстӕйы ӕнувыд хъӕбул, патриот Козаты Петр. Козаты Петр райгуырд Цӕгат Ирыстоны Сунджайы хъӕуы 1905 дыккӕгӕм азы. Йӕ ныййарджытӕ Кузьма мӕ Дуня уыдысты хуымӕтӕг куыстуарзаг адӕм. Йӕ фыд Кузьма райгуырд Хуссар Ирыстоны Масхарайы комы. Иунӕг афӕдз йеддӕмӕ нӕма цыд, дыууынӕм азты ирон адӕмы гуырдзиаг фашисттӕ скуынӕг кӕнынмӕ куы рхъавыдысты, уӕд. Мӕ куыд бирӕ ӕндӕртӕ, афтӕ Козаты бинонтӕ дӕр фӕлыгъдысты Цӕгат Ирыстонмӕ хуыздӕр цардагурӕг. Ӕрбынат кодтой Змейкӕйы хъӕуы. Мӕ фыд уым схъомыл ис. Мӕ фыды фыд йӕ уым ныгӕд ис, йӕ уыцы хъӕуы. Мӕ фыдӕн йӕ фыдыфсымӕртӕ, йӕ фыдыфсымӕрты лӕппутӕ иуылдӕр сты Зменкӕйы ныгӕд. Чидӕртӕ та ӕрбалыгъдысты стӕй уӕд ацырдӕм. 39 азы ӕфсадмӕ акодтой ӕмӕ службӕ кӕнын райдыдта. Ӕмӕ йӕ службӕ нӕма нӕ фӕци, афтӕмӕй хӕст райдыдта. Ӕмӕ йӕ райдианӕй йӕ кӕронмӕ хӕсты быдыры фӕтох кодта не знӕгты ныхмӕ, фашистыты ныхмӕ. Мӕ мад та уыдис хуссайраг, йӕ фыд, йӕ мад, кӕйдӕр зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ дыууын фыццӕгӕм азы сфӕнд кодтой ирон адӕмӕй кӕйдӕрты ӕрцӕрын кӕнын Стъараполы. Ӕмӕ мӕ мады фыд чи у, Багаты Соско, зӕгъгӕ, уый дӕр загъта, уӕдӕ сом ӕз дӕр фӕцӕуон, кӕд мӕ кӕстӕртӕн, мӕ сывӕллӕттӕн уым цард хуыздӕр ацӕуа. Ӕмӕ рацыдис. Мӕ рцардысты, ахӕм хъӕу уыдис, ныртӕккӕ нал ис. Долинский, станицӕ Долинский хуыйны Хӕуйы цур, Скакун, зӕгъгӕ. Цалдӕр ирон хъӕуы дзы равзӕрдис Красный Богатырь, Скакун тетымӕ. Скакун ӕрцардысты мӕ мадӕн йӕ ныййарджытӕ ӕд сывӕллӕттӕ. Мӕ уыцы ран мӕ мад райгуырдис дыууын дыккӕгӕм азы. Чидӕр сӕ базонгӕ кодта мӕ иу хъуыдымӕ ӕрцыдысты. Мӕ сӕ цард баиу кодтой. Фӕлӕ сфӕнд кодтой горӕтмӕ ӕввахсдӕр цӕмӕй ӕрцӕрой. Мӕ уый тыххӕй Зменкӕйы нӕ ӕрбынат кодтой, фӕлӕ рацыдысты мӕ Сунжӕйы хъӕубӕсты. Цӕрынтӕ байдыдтой. Цардысты, куыд иннӕ ирон адӕм, фыдӕбӕттӕй, тухӕнтӕй, хӕсты фӕстӕ. Цыппар сывӕллоны уыдыстӕм, нӕ мад, нӕ фыдӕн. Мӕ кӕстӕр ӕфсымӕр, хъыгагӕн, ӕхсӕзаздзыдӕй амард. Иннӕтӕ абон дӕр Хуыцауӕн табу сӕрӕгас стӕм. Ахуырад нӕдӕр мӕ мадмӕ нӕ уыди, нӕдӕр мӕ фыдмӕ. Уыдысты хуымӕтӕг саукусӕг адӕм. Фӕлӕ царды фӕцардысты сӕ фыдӕбон, сӕ къухты фӕллойӕ адӕмы астӕу куыд ӕмбӕлд ирон адӕмӕн, афтӕ цардысты. Схъомыл нӕ кодтой, царды нӕ рауагътой хистӕр ӕфсымӕр. Бацыдис юридикон факультетмӕ, Саратовы юридикон институты фӕцис. Мӕ уый фӕстӕ ӕрцыди ардӕм, ам йӕ куыст кодта прокуратурӕйы дӕр, Минюсты дӕр. Ӕмӕ йын радтой генерал-лейтенанты ном, афтӕмӕй йӕ службӕйӕн йӕ кӕроны пенсимӕ рацыди тӕккӕ хӕдзары бады. Мӕ хо чи уый йӕ цӕрӕнбон фӕкуыста библиотекӕйы Октябрьскийы. Чингуытӕ уарзта йӕ гыццылӕй дӕр, ӕниу чингуытӕ иуылдӕр уарзтам мах. Нӕ мад-иу библиотекӕты уазылдимӕ слӕгъстӕ кодта, мӕ сывӕллӕттӕ мын чингуытӕ ма дӕттут, ӕндӕр ӕмӕ мын куы бакуырмой. Ӕгӕр кастыстӕм иумӕ. Ӕцӕгӕй афтӕ уыдис. Алы бон дӕр иу чиныг ма бакастаиккам, уый гӕнӕн нӕ уыд. Фыд уыйбӕрц-иу нӕ дзырдта, фӕлӕ мад-иу цыппар куы райстам, цыппар, фондз нӕ фӕлӕ, уӕддӕр-иу нӕ хӕлы бын фӕкодта. Фӕндыд йӕ, цӕмӕй йӕ кӕстӕртӕ сахуыр кӕной тынг. Мӕ йӕ ныхас ӕппынӕдзух афтӕ уыди. Ме фсымӕртӕ куыд стыр ахуыргонд уыдысты, нӕ? Мӕ лӕппутӕ дӕр хъуамӕ уой афтӕ. Мӕ мадӕн йӕ хистӕр ӕфсымӕр чи у, уый Стъараполы Хӕусы хъӕуы мидӕг уыди скъолайы директор. Мӕ уыди математикӕйы ахуыргӕнӕг. Хъыгагӕн, 40 ӕм азы дыууын фӕндзӕм марты фӕмарди хъӕбатырӕй. Лейтенанты ном ын уыдис, мӕ хӕсты быдыры фӕмард. Йӕ иннӕ фсымӕр чи у, уый ГМИ фӕци, ацыди Скӕсӕн Казахстаны зӕххытӕм. Ӕмӕ уым Усть-Каменогорский ахӕм горӕт. Мӕ дзы фӕкуыста дӕнджыр комбинат цы ис, металлургон. Нӕ электроцинк йӕ иу цехы йас дӕр нӕ уыдис. Мӕ дзы сӕйраг инженертеттӕй фӕкуыста, директорӕй дӕр дзы акуыста. Йӕ цард-цӕрӕнбон ӕм арвыста. Мӕнӕ уӕздыккӕгӕм азы куы ахицӕн йӕ дуне, уӕд Казахстаны президент чи у, уый уыди йӕ чырыны раз митинг амонӕг Назарбаев. Ӕмӕ йӕ ныхас уыдис афтӕ. Сызгъӕрины нӕй, дам, нӕм цы и Казахстаны, кӕмӕй, дам, мах стӕм хӕсджын Багаты Соскъойы фырт Иванӕй. Уыдон уыдысты ныхӕстӕ. Казахстан обязан своим золотым запасом Багаеву Ивану Сергеевичу. Ахӕм куыст фӕкодта мӕ мадыфсымӕр. Ме рластам уырдыгӕй, йӕ уӕртӕ Октябрьский бавӕрдтам йӕ хоты цур. Хъыгагӕн, афтӕ рауадис мӕ мыл фонмӕ 20 азы куы сыххӕст, уӕд мӕ мад нал уыдис. Фыд ма рацарди 8 азы мӕ уый дӕр ахицӕн йӕ цардӕй. Стай ӕхсӕзӕм азы. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ зонындзинӕдтӕм тырнӕг лӕппуйы фӕндыд йӕ ахуыр адарддӕр кӕнын. Йӕ бӕллиц уыд ахуыргӕнӕг суӕвын. Мӕ йӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдта Цӕгат Ирыстоны университетмӕ математикон факультетмӕ. Кӕд ахуыр хорз кодта, уӕддӕр дзы йӕ зӕрдӕ ӕнцой не ссардта. Мӕ чысыл ацахуыры фӕстӕ бынтондӕр ныууагъта. Уагътон ӕй ма афардӕг дӕн флотмӕ. Мӕ Балтикӕйы мӕ ӕртӕ азы арвыстон. Кронштадты. Баслужбӕ кодтон, партимӕ дӕр уым бацыдтӕн. Уырдыгӕй куы ӕрцыдтӕн, уӕд ахуыр кӕнынмӕ ногӕй бацыдтӕн университетмӕ. Ӕцӕг ацы хатт равзӕрстон историйы дӕсниад. Мӕ уый уыди 74-ӕм азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ историйы хъуыддӕгтӕй мӕхи нӕ иппӕрд кӕнын. Афтӕ рауадис ӕмӕ 79-ӕм азы фӕдӕн. Ӕрбацыдтӕн музеймӕ, ам иу гыццыл акуыстон национ музейы. Иу ӕрдӕг афӕдзы бӕрц. Фӕлӕ мӕ фӕндыд дарддӕр ахуыр кӕнын, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕртымбыл кодтон мӕ документтӕ, цы хъуыди, куыд хъуыдис, уыдӕттӕ иуылдӕр ӕмӕ ӕппынфӕстаг 80-ӕм азы ацыдтӕн академи Советон Цӕдисы наукӕты академийы историйы институтмӕ бацыдтӕн Советон Цӕдисы историйы институтмӕ. Ӕмӕ уыцы ран райдтон ахуыр кӕнын. Цыппар афӕдзы бӕрц фӕдӕн уым. Тынг хорз фӕсивӕдимӕ уыдтӕн. Абон дӕр сӕ иу дӕр хъуыды кӕнын. Хуссарӕй дӕр, Цӕгатӕй дӕр Пухаты Костяимӕ иумӕ ахуыр кодтам, Ӕлборты Муратимӕ. Джаттиаты Руслан чи у, уый та уӕд докторантурӕйы уыдис уым. Мӕ уый дӕр немӕ бамбӕлд уым. Цӕгат Ирыстонӕй докторантурӕйы Лолаты Тотрадз, мӕ ахуыргӕнӕг. Фӕсивӕдӕй Дзугаты Лёва, Бигъуылты Володя, афтӕ дарддӕр тынг дзӕбӕх фӕсивӕд. Фӕахуыр кодтам иумӕ, нӕ цин дӕр, налы хъуыддаджы дӕр иумӕ уыдыстӕм. Козаты Петр абоны бон дӕр йӕ разамонӕгӕй бузныг у, кӕй йӕ сразӕнгард кодта истори лӕмбынӕгдӕр мӕ арфдӕр иртасын. Мӕ ныццыдӕй виппайды мӕн радтой разамонӕджы. Уый уыд зындгонд советон ахуыргонд Новосельцев Анатолий Петрович. Ӕмӕ куыд баныхас кодтам, афтӕ виппайды райстон рагон историйы темӕ. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаг ӕз дӕр нӕ фӕсивӕд-иу куыд кодтой, афтӕ цыбыр рӕстӕг мӕхицӕн равзӕрстон. Ӕмӕ мӕ фӕндыдис ӕрмӕстдӕр уыцы заманы сахуыр кӕнын ӕмӕ афтӕмӕй равдисын аланты истори. Фӕлӕ мӕ разамонӕгимӕ куы ныхас кодтон ӕмӕ мын уыцы темӕ цӕмӕй сфидар кодтаиккой, академийы цы, цы институты цы наукон совет уыдис, уый тыххӕй мемӕ ныхас кодта ӕмӕ мын Бауайдзӕф кодта. Цӕмӕн, дам, дӕхи ӕрмӕстдӕр афтӕ фӕнды мӕ цавӕрдӕр гыццыл хай райса историйӕ, нӕ, мӕ ӕрмӕстдӕр хӕви ахуыр кӕнай. Ӕркӕс ма, дам, парахатдӕр мӕ уӕрӕхдӕр уыцы темӕмӕ ӕркӕс. Мӕ фен кӕддӕра, кӕй кой кӕныс, уыдон кӕцӕй рацыдысты. Уыдон размӕ та чи уыди уӕ фыдӕлтӕй? Дардыл ныхас нын уыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ мӕ сразӕнгард кодта. Мӕ ӕппынфӕстаг мӕ разы афтӕ хӕс ӕрӕвӕрдтон. Мӕ кӕмдӕр мӕ иртасӕн куыст чи у, нӕ, цӕмӕй мӕ диссертаци бахъахъхъӕдтаин, уыдӕттӕ иуылдӕр кӕмдӕр фӕкъуылымпыгонд сты, ныддӕргъвӕтин сты. Фӕлӕ мын уый куыд бацамыдта, уымӕ гӕсгӕ райдыдтон, куыд гӕнӕн и, афтӕ арфдӕр ӕрмӕг исын. Историк нӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ зона йӕ адӕмы фольклор, этнографи, археологи, историйы ӕндӕр-мӕндӕр хӕйттӕ, цӕмӕ лӕмбынӕгдӕр иртаса историон цаутӕ ӕмӕ хабӕрттӕ. Афойнадыл нӕ бахъахъхъӕдтон мӕ диссертаци рцыдтӕн ардӕм ӕмӕ дарддӕр мӕ темӕйыл куыстон. Мӕ уыцы хатдзӕгмӕ ӕрцыдтӕн, кӕй нӕ ис рагон историимӕ кусӕн, нӕ, ноджы ма ӕндӕр цавӕрдӕр историйы хӕйттӕ ӕмӕ фольклортеттӕм куы нӕ ркӕсай, уӕд. Мӕ хъӕумӕ гӕсгӕ, ӕппынфӕстаг археолог дӕр сдӕн. Нӕ йын ис ӕндӕр гӕнӕн, ацы рагон истори домы афтӕ, цӕмӕй ӕнӕмӕнгӕй дӕр зонай фольклор дӕр, лингвистикӕ дӕр, хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй уай археолог дӕр, этнограф дӕр. Афтӕмӕй уӕд иртасӕн куыст чи уый йӕ кой кӕны, йӕ куыст кӕны, йӕ дӕ къухты фыццӕни уӕд цыдӕртӕ-цыдӕртӕ. Цас дарддӕр ӕвналай, нӕ, уас ноджы дарддӕр хъӕуы. Уынын, кусын. Мӕ афтӕмӕй тынг бирӕ рӕстӕг мын бахъуыдис ӕнӕмӕнгӕй дӕр, цӕмӕй мӕ куыстытӕ мӕ иртасӕн куыстӕ фӕуон. Ӕниу фӕуон та цӕмӕн зӕгъын, кӕрон сын нӕй. Цасфӕнды куы кусай уыцы хъуыддаджы нӕ, уӕддӕр ын кӕрон нӕй. Мӕнӕ ирон адӕмы рагон истори, стӕй уӕд астӕуккаг ӕнусты истори чи у, нӕ, уыдон сты тынг ахсджиаг фарстатӕ ӕмӕ сӕ мӕхицӕн снысан кодтон. Цы рацардтӕн ацы дунейыл уӕдӕй фӕстӕмӕ, ӕз сыл кусын. Айдагъ мӕн ӕрмӕстдӕр кабинеты бадма, афтӕмӕй наукӕйы куыст кӕн, уымӕн уӕвӕн нӕй. Ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ дӕ авналӕнтӕ уӕрӕхдӕр уой, фылдӕр уой. Ӕмӕ уый тыххӕй алы рӕтты археологон куыстытӕ фӕкодтон, кӕм мӕхуыдтӕг хистӕрӕй, кӕм кӕйдӕр командӕйы. Афтӕмӕй алы-малы къордтимӕ фӕкуыстам Мӕздӕджы дӕр, не ннӕ районты дӕр Ирыстоны. Уӕдӕ этнографион экспедици дӕр фӕкодтам алырдӕм, алы кӕмтты фӕзылдыстӕм, цӕмӕй хуыздӕр бамбарон нӕ адӕмы царды хъуыддӕгтӕ, нӕ истори. Ӕмӕ бирӕ куыст ис. Куы йыл ахӕссынмӕ цӕст уӕд тынг бирӕ цыдӕртӕ уыдис йӕ цӕсты дӕргъы. Адӕймаджы сомбоныл ма хъуыды кӕнынадыл бандавынц, цы адӕмыл сымбӕлд йӕ цардвӕндагыл, уыдон иуылдӕр. Мӕ ахӕм адӕм Петрыл дӕр сымбӕлд бирӕ. Адӕймаг амондджын вӕййы хъӕумӕ ӕмӕ царды ӕмбӕлыс дзӕбӕх адӕмтыл. Мӕ царды мидӕг фембӕлдтӕн тынг диссаджы адӕймӕгтыл, ахуыргӕндтыл. Сӕрмагонд мӕ ныхас у ахуыргӕндтыл ӕртӕккӕ. Йӕн уыдонӕй сӕ иу, Диакъонтӕ Игорь Михайлович, зӕгъгӕ, уырыссаг ахуыргонд Ленинграды цы ахуыргӕндтӕй историмӕ, лингвистикӕйы уыдонӕн сӕ сӕргъ лӕууыдис ӕмӕ сӕ амыдта, уый. Ахуыр каст фӕуыны фӕстӕ райдыдта кусын Цӕгат Ирыстоны Национ музейы директоры хӕдивӕгӕй зонадон къабазы, нӕ ныууагъта истори иртасыны куыст дӕр. Цӕгат Ирыстоны гыццыл хабӕрттӕ уыдысты тызмӕг. Нӕ нӕ уагътой дзурын нӕ историйы тыххӕй. Ирыстоны сӕргъы сӕвӕрдтой Одинцовы. Мӕ уыцы заманы ирон лӕгӕн сдзурыны бар нал уыдис. Политикӕ ӕмӕ истори кӕрӕдзимӕ баст сты фидар тӕгтӕй, мӕ кӕрӕдзийыл дӕр афтӕ ндавынц. Уымӕ гӕсгӕ Козаты Петры бахъуыд активон хайад райсын республикӕйы политикӕйы царды дӕр. Фадӕттӕ ссардтам ӕмӕ Ирыстоны скодтам ӕппӕт советтон конференци рагон историйӕ. Мӕ уыцы ран базонгӕ дӕн тынг бирӕ кӕимӕдӕрты нӕ ахуыргӕндтӕй. Раздӕр ӕрмӕстдӕр чингуытӕй кӕй зыдтон, кӕй чингуытыл ахуыр кодтон истори, йӕ уыдоны ӕркодтам. Мӕ ахуыргӕнӕг Чпыраты Ларисӕ, зӕгъгӕ, Уыимӕ иумӕ уыцы конференцийыл бакуыстам ӕмӕ фӕхуыдтам ӕппӕт Советон Цӕдисы алы къуымтӕй ахуыргӕндты. Хуссарӕй, Цӕгатӕй, иуылдӕр уыдысты Гуырдзыстонӕй, Сомихӕй, Азербайджанӕй дӕр. Уым дӕр Играр Алиев ӕрцыдис ирон хӕрӕфырт. Уый дӕр академик, диссаджы адӕймаг. Ӕмӕ тынг бирӕ адӕмтӕ ӕрцыдис. Мӕ уыцы ран базонгӕ дӕн диаконты лӕгимӕ. Игорь Михайлович у ӕцӕгӕйдӕр стыр ахуыргонд. Кӕмдӕр ын характеристикӕ у уый, ӕмӕ зыдта фӕндзай ӕвзаджы. Мӕ йӕ зӕгъын ӕнцон у, нӕ, фӕлӕ фӕндзай ӕвзагы зонӕт иу адӕймаг, уый кӕуылты у. Ӕмӕ мын йемӕ куы ныхас кодтон, уӕд мын ӕппынӕдзух дзырдта иу хъуыды. Мӕ абон дӕр хъуыды кӕнын. Сымах, дам, ирон адӕм, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр не мбарут кӕронмӕ. Хуыцау сымахӕн цы лӕвар бакодта Абайты Васойы хуызы. Ӕмӕ, дам, уый хуызӕн ӕртӕккӕ ӕвзагзонынады иу адӕймаг дӕр нӕй, йӕ фарсмӕ йын кӕй ӕрвӕрӕм. Уый уыди 87 азы. 1995 азы йе мдзугӕнджытимӕ сфӕнд кодтой саразын фыццаг ирон ӕппӕтдунеон конференци ӕмӕ фыццаг ирон адӕмон съезд. Кӕд стыр къуыхцыдзинӕдтыл ӕмӕ зындзинӕдтыл сымбӕлдысты сӕ фӕндтӕ сыххӕст кӕныны хъуыддаджы, уӕддӕр сын бантыст дыууӕ хъуыддаг дӕр ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл саразын. Мӕскуыйы иу ирон лӕг куыста, уӕд ма уыди дынджыр ӕхсӕнады сӕргълӕууӕг. Йӕ куыстуат хуынди Скиф Троицк, зӕгъгӕ. Мӕ уый уыд президентӕй. Йӕ мыггаг Созитӕй у, Алыксандр, зӕгъгӕ. Уый нын ӕхцайы фӕрӕзтӕ сарӕзта иууылдӕр, цыдӕриддӕр хъуыд, уый. Ӕмӕ фӕсарӕны ирон историмӕ, ирон культурӕйыл чи кусы, йӕ уыцы ахуыргӕндтӕн сӕ фӕндаггӕгтӕ, сӕ амы цӕрӕн хъуыддӕгтӕ иууылдӕр йӕхимӕ райста. Хӕдтӕхӕг дӕр баххуырста йӕхуыдтӕг ӕмӕ сӕ ӕрласта Ирыстонмӕ, Мӕскуыйӕ. Конференци наукон хъуыддагӕй цы хъуыди, уый та нӕхимӕ райстам мах дыууӕйӕ, Плиты Таймураз ӕмӕ ӕз. Мӕ уырдӕм чи не рцыдис, Английӕ ӕмӕ Америкӕйӕ, Ричард Фрай кӕнӕд Илья Гершевич Английӕ, тынг бирӕ ахуыргӕндтӕ ӕртымбыл сты, нӕхиуӕттӕ дӕр. Бӕстон ныхас фӕкодтой ирон адӕмы истори, ирон адӕмы хабӕрттӕ. Уыцы фарста цӕмӕн ӕвӕрд ӕрцыд махырдыгӕй? Нӕ фыццӕгӕм азы. Ӕвӕццӕгӕн алчидӕр зоны, цы хабӕрттӕ цыдис уӕд Хуссар дӕр ӕмӕ Цӕгаты дӕр. Ӕмӕ уыцы заманы адӕмӕн кӕмдӕр ныфс раттын хъуыдис. Ӕвӕццӕгӕн цыдӕр фарстатӕн дзуапп ссарын хъуыд, цӕмӕй уый фӕстӕ сӕ адӕмӕн бамбарын кӕнӕм. Конференци цӕттӕгӕнгӕйӕ йӕ уыцы заманы ма ноджы куыстам, цӕмӕй саразӕм фыццаг ирон съезд. Мӕ уыдон мӕ цӕттӕ кодтам ӕмхуызон, дыууӕйы дӕр. Ӕцӕг съезд чи уый декабры скодтам гыццыл фӕстӕдӕр. Уыцы съездмӕ абон бирӕтӕ алыгъуызон цӕстӕй кӕсынц. Уӕды хицауад, Цӕгаты хицауад чи сты, уыдон нӕм ныхмӕ лӕууыдысты, тынг бирӕ нӕ бахъуыди тыхтӕ, бирӕ хатт семӕ фӕныхас кодтам, фӕдзырдтам, ӕппынфӕстаг сӕ басастам мӕ сразы сты немӕ. Мӕн алы ныхас дӕр, мӕн алы хъуыддаг дӕр хӕуимӕ баст уыд. Ӕрмӕстдӕр Ирыстоны сӕраппонд куыд гӕнӕн и, афтӕмӕй архайӕм. Уӕд хицауадӕй чидӕртӕ-чидӕртӕ уӕддӕр не сразы сты немӕ, фӕлӕ Къӕлӕсты Ӕхсарбег чи у, уый дӕр, Хетӕгкаты Сергей дӕр, Бирӕгъты Юрий дӕр ӕппынфӕстагмӕ нӕ фарсмӕ ӕрлӕууыдысты. Ӕмӕ уӕд иумӕ сарӕзтам уыцы съезд. Йӕ уыцы ран уынаффӕ рахастам, цӕмӕй скӕнӕм стыр ныхас, цӕмӕй сног кӕнӕм Зилахары быдыры ирон бӕрӕгбӕттӕ, цӕмӕй сног кӕнӕм ирон адӕмӕн Дагомы цы тӕрхоны бын хъуыддаг уыдис, уый. Ма ноджы ӕндӕр бирӕ цыдӕр къаддӕр фарстатӕ. Хицауад нын ныхмӕ кӕй лӕууыдысты, уый тыххӕй уыцы хабӕрттӕй бирӕ цыдӕртӕ нӕ къухты нӕ бафтыдысты. Фӕлӕ сӕйраг уыдис уый, ӕмӕ ирон адӕмы минӕвӕрттӕ ӕртымбыл сты. Иууылдӕр иумӕ ирон театры ӕрбадтысты ӕмӕ иу хъуыдымӕ ӕрцыдысты. Ирыстоны хъӕуы бахъахъхъӕнын ӕмӕ знӕгтӕй фервӕзын кӕнын. Мах уый, ӕвӕццӕгӕн, уыди ӕппӕты сӕйрагдӕр. Мӕ уый нӕ къухты бафтыд. Уый фӕстӕ Хуссары дӕр ӕмӕ Цӕгат дӕр архайдтой, змӕлыдысты, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтам алы хъуыддаджы дӕр. Козаты Петр йӕ цард снывонд кодта истори иртасыны хъуыддагӕн, мӕ абон дӕр нӕ фӕсмон кӕны йӕ равзаргӕ профессийыл. Истори ӕз ахуыр кӕнын ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй, цӕмӕй дзы адӕмӕн исты пайда уа. Кӕд дзы адӕмы пайдайӕ ницы ис, уӕд ӕрмӕстдӕр наукӕйыл архайон наукӕйы тыххӕй, уый мӕн никӕцырдыгӕй хъӕуы. Цы зонынад исын, уыдон хъуамӕ сомбон ирон адӕмӕн фӕпайда уой. Мӕ хӕусы хъуыдытимӕ мӕ царды мидӕг фӕкуыстон ӕппынӕдзухдӕр. Цы мын ӕнтысы, уый мын ӕнтысы, цы мын не нтысы, уый мын не нтысы, нӕ. Фӕлӕ мӕ фӕндагӕй ӕз нахызтӕн йе нырмӕ дӕр, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн нырма мын цы баззади уӕлӕуыл цӕрынӕй, нӕдӕр ахиздзынӕн. Мах истори у цымыдисаг, мах истори у фӕрдиссаг. Уым гӕды ныхӕстӕ мысын нӕ хъӕуы. Йӕ хъуыддаг у афтӕ хъӕздыг, афтӕ вазыгджын, ӕмӕ йӕ хъӕуы ахуыр кӕнын, ӕмӕ йӕ хъӕуы адӕмы раз рӕнтмӕ рахӕссын ӕмӕ рывӕрын, цӕмӕй иуылдӕр зоной, чи стӕм, цы стӕм, куыд стӕм. Кусын, сындӕггай архайын. Цалдӕр чиныг рауагътон, гъеныр мӕнӕ та фӕдӕн ног чиныг. Уым дӕр ӕвдисын нӕ ирон адӕмы истори ӕрмӕст ацы хатт бынтон историйы ӕрфытӕм ацыдтӕн. Бакусын ыл хъӕуы. Рагон заманы хъуамӕ мах зонӕм бӕлвырдӕй. Уымӕн мӕ нӕ уидӕгтӕ уырдыгӕй сты. Цӕголты Васили чи у, уый иу хатт ӕмбырд нӕм уыд уӕртӕ республикӕйы сӕйраг библиотекӕйы, национ библиотекӕйы. Ӕмӕ ныхас кодтам уым нӕ хабӕртты тыххӕй мӕ афтӕ зӕгъы. Цӕмӕй, дам, дон базонай, цӕугӕдон цӕуы куыд у, уый тыххӕй хъуамӕ кӕцӕй райдайы, уырдӕм ацӕуай. Мӕ уым фенай. Еныр цӕмӕй мах зонӕм нӕхи, цӕмӕй нӕхи ӕмбарӕм, уый тыххӕй нӕмӕнгӕй хъӕуы ӕппӕты райдианмӕ бацӕуын, мӕ уым фенын. Нӕ равзӕрд налы хъуыддаг. Мӕ хӕусы куыст чи у, ууыл мӕ ныхасы чиныджы мӕ тыхтӕ радтон. Мӕ куы рацӕуӕд ӕй адӕм фендзысты, цы бантыст, цы нӕ бантыст. Куыст куыст у, фӕлӕ адӕймагӕн фыццаджыдӕр вӕййы хисӕрмагонд цард. Мӕ Петр дӕр ӕркодта бинонтӕ. Мӕ мады зианы фӕстӕ фыд загъта, зӕгъгӕ, дӕ царды хъуыддӕгтӕ бакӕмӕ. Чъребаг иу чызгимӕ фӕзонгӕ дӕн. Ӕмӕ загътон, ха, ацы адӕймагимӕ мӕ цард баиу кӕнон. Ӕмӕ мӕнӕ цы Хъуырбатимӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ цӕрӕм. Хуыцауӕн табу, дыууӕ чызгмӕ лӕппу бахъомыл кодтам. Мӕ профессийыл ничи лӕууыдис. Иуылдӕр сты юристтӕ. Мӕ хистӕр ӕфсымӕры фӕдыл ацыдысты. Ныртӕккӕ уыдонӕн дӕр фӕзынди кӕстӕртӕ, нырма кӕстӕр рӕнцӕг бинонтӕ нӕй, нӕ фӕцыди нырма чындзы мӕ кӕстӕр чызг, фӕлӕ иннӕ дыууӕйӕн фӕйнӕ ӕртӕ сывӕллоны. Лӕгӕн йӕ цинӕ уыдон сты. Адӕймаг хӕдзармӕ куы бацӕуа, уӕд дӕ гыццыл хъӕбултыл куы бацин кӕна, уӕд ӕндӕр хуыздӕр бацхъуамӕ уа. Бирӕ фӕндтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ ис Козаты Петрӕн. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ йын нӕма бирӕ ис иртасинаг. Истори домы лӕмбынӕг куыст, мӕн йӕхи чи снывонд кӕны, ууыл вӕййы бӕрнон хӕс. Налӕвӕрд уазӕгӕн дӕр ис бирӕ фӕндтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ, мӕ йын нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц, ноджы фылдӕр ӕнтыстытӕ йӕ зын, фӕлӕ ахсджиаг куысты. Историйы иу адӕймаг, стӕй иу институт дӕр кӕронмӕ нӕ сахуыр кӕндзӕн. Мӕ кусыныл хъӕуы, кусыныл хъӕуы, фӕлӕ бакуыст уый иу у. Мӕ цы раиртасӕм, цы базонӕм, уый та хъуамӕ фӕразӕм хӕццӕ кӕнын нӕ адӕммӕ. Мӕ уый тыххӕй нӕм ис телеуынад дӕр, газеттӕ дӕр, журналтӕ дӕр. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, бынтон ахсджиаг уыцы хъуыддаджы у музейты куыст. Мӕнӕ музейты махӕн хъуамӕ уа нӕ истори ахӕм хуызы лӕвӕрд экспозициты. Мӕ чи бацӕуа, уый уырдыгӕй куыд рацӕуа, афтӕ йӕ сӕрымагъз чи уына, уый дон куыд кӕна, афтӕмӕй хъуамӕ рацӕуа.